Hello, good afternoon. Good afternoon, kakailan. Adat ito'y ruwar. Pasok pasit. Dito'y arubayan, karkaruta, panaglalamok manan. Karkaro dito'y panagtudo na, din nag-init. Madumanan iti lalamok. Iwasan basit putik taranti pagtangan. Kanag iti pamilya, manipod iti dinggi. Yamanak tadadagi pangalan ti sudas. Tadagi tilang mat iti natural nga mabalin nga sarante nga pangabog tayo iti lamok. Nabalabas kat susaran kat katulnom na sakit ti lungs. And ada iti may sapiman nga iti pangalak iti luakan iti access road. Ada iti may nga furniture shop jet at iso ti pangalak iti sudas. Pis na banglo da iti sudas nga mahugani. Pangabog basit iti hanamat nga patayon abugan na dagiti lamok mangited protection lata pipiano je katul tis mahugani na bangbang ti asok na mga abog iti lamok. So just this morning pasok man ang tatay, then pasok man ang tapno abugan na basit dagiti agigan nga lamok diti arwayan tayo. It is dahiti iti banur, iti doktrina, iti tunggal may sa kada tayo. It is just like this. Napatag ti doktrina gapusta protektaran na datayo. Iti false teaching. Remember this and be warned. We are iti panawan iti dating panawan tayo nga nagadu iti sikta. And kaduan dagiti sikta tatagat they doesn't care iti worth iti doctrine. All that matters kanya dakat importante kat mamati tayo iti may sa nga Dios. All that matters tatanga panawan kat kunada ti daduma kat hantay unay agtutok ti doktrina it divides. It just creates the apa. On the other hand, on the other side of the coin nga kunada, adumat dagiti extreme concerning the doctrines nga they think the doktrina dakat isulang ti standard nga doktrina. Well, ti pinaka the best kay baga tayo. Aging gana dat ito'y daga, ada iti differences itunggal maysa, even iti pamilya dagiti anak ti Apo. Ada dagiti doctrinal differences. Ngem di importante ko majay haan ko mga di major doctrine iti paglalabanan tayo, such as the doctrine iti gospel, the doctrine iti kinadiyos ni Apo Jesus, the doctrine iti sufficiency iti Bible, iti doctrine nga kuna tayo nga daytoy kinadiyos iti Santo Espiritu, kinadiyos ni Dios Ama kan Jesucristo. Malaksa di jay dadarigi na mga minor nga agbaliwan tayo nam naman agbaliw tayo jay agsabali tayo man jay minor nga issues. Han ko mga aglalaban kana hantay nga gibaga nga aglilinunod nga itrato di may nga kakadwa nga kulto da gapus di basit nga diferensya. It was warned by Apostle Paul nga if another preach another gospel, another Jesus, another spirit, anyo nga kayo mananamo kayo nga sumal nga yung kanyada. Anyo akseptaran na kita nga mga kasaba or grupo. So dijay iti may nga bantayan tayo. Doctrines are very important. It will either protect, it will preserve iti anak ti Apo, or if it is being mishandled, it will destroy iti anak iti Dios. So that's the effect. Diay iti bunga iti kuna tayo nga ma-misuse iti doktrina. It will create division, it will create iti laban. Iso nga dapat mamuan tayo iti major doctrines ken minor doctrines. For the others, minor lang mat nga banag, agbalbaling nga issue nga agbaling nga kulto kan agbalin nga cast out iti maysa nga kapsat. Such as di kuna tayo nga doktrina iti
iti last days, jay pre-trib, mid-trib, post-trib. Some Christians believe iti mid-trib, some Christians believe iti post-trib, yet it is not the main nga ko nating doctrine. Agsabalik kayo man ijay, yet you believe the gospel, you believe iti kinadius ni Jesu Cristo, iti Santo Espiritu, and you believe the finality, the completion, the sufficiency iti scripture, yet we are brothers iti Apo. Tida duma agsabali da iti positional stand iti salvation, iti duma kunada isuda iti salvation ket it is God alone. Ni Apo di sa amin tinagtrabaho. Tida duma inawat na ni Jesus and ti resulta napili da. So the issue man ng iti election. Some brothers, dagdag iti kapsat tayo nga mamati da iti election, nga ni Apo Diyos lang tinagpili, awan tinaramidan da. Iti na dumakakapsat nga grupo haan, inawat mo, and at the same time, dinawat mo nga napili ka. Well, aday ba kara kayo? Those are minor issues of debate and division nga aglalaban tayo. Dagitoy kat minor nga han ko mga umanay nga ag bibinutak tayo pinang urta iti ulo. I saw churches condemned iti workers da inikat na ti workers daga pusta ti workers da kat ti pamati da kat ni Apo Diyos ti nagtrabaho iti election da handang ay trabawan ti panakapili da, and that is enough nga may kat iti workers da. I saw a worker and I know a worker nga gapus ti positional stand nga di ay natrato nga kulto iso na. And I heard iti may isang reklamo iti may isang nanang nga gapus si Jay iti may isang missionary pastor da binabayan da anak na ospital handa nga binisbisita yung gana dinatay handa nga pinaganano he was treated as a cult heretic just because iti doktrina iti election nga minor kumariyay. Nakita yun di ay dati yung point tayo nga doctrine is important. Karkaro dagi major doctrine kat importante to protect tunggal way siya. Tagbalin lang nga madi iti doktrina kat dito on the minor issues gapusta sa bali iti denominational group da gapusta sa bali iti doktrina iti government leadership da, that is enough nga we treat people as if they are the enemy of the gospel kan kalaban ni Kristo. That is not good. We are becoming, iti ko natin yung term di kung sectarianism. Laglagi pa nyo ito dati ti may isang madaral ko. Ada ti kakabsat tayo who are on the other denominations nga hanting nga parparehas. We have different doctrines but minor doctrines. And yet they are our brothers gapusti iti gospel kini Kristo kan iti truth nga sufficiency iti scripture nga patpatsenda iti patpatsenda nga ni Kristo ket Dios kun ora iti Santo Espiritu. They are our brothers, and yet datay iti agararamid so kunada iti nang dadaal iti apa iti Christianity ket that denomination by itself ket bendition dia iti Dios. Tada di ko natin identity ay no dito nga kasla eskwela no nagapuji UB ay dito dagita na puselyo ay dagito dagita use adat identification da. Denomination is good tapno ada iti ka fellowship tayo no ada ti pagdawatan tayo ti tulong ka fellowship ti nga churches ada ti pagunungan tayo nga nagmaymaysan tayo nam ti madi katagbaling exclusive lang nga ibaga tayo that our denomination is the only true church nga standard nga pudpudno. And the other denominations, we treat them. And I'm referring not to the cultic denominations. I'm referring to other brethren outside iti denomination tayo, yet they believe in the major doctrines. Yes, they are our brothers, but we are condemning them. Ikun kondinar tayo so nagapusta nagsabali. Iti standa iti doctrine. So that's very unfair. So ako mga ustumat diay, that's very wrong. And it is something that we need to learn and we need to use wisely. Aywanan iti doctrines, amon iti minor, amon iti major. Tapno amo tayo iti lablaban tayo kung maprotektaran tayo iti reputasyon iti pamilya iti Diyos. Alright?
So God bless you and ya-apurish ti mga iwan. Mangputiktar ka na kayo kapsat. Uray ti dating panagsipngat man ang tirabi. Keep on kapsat.